Słuchajcie, leci samolot, nie? Bez dupy lody, naprawdę, poważnie. Naprawdę. I słuchajcie, jest tak, pilot już go do tak, kapitan mówi tak, naprawdę już się rozbijamy, róbcie co chcecie, kurwa, naprawdę, no nie wiem, modlicie się, chodźcie po skłodce, no co chcecie, to róbcie. No i Amerykanka, kurwa, zaczęła się w te złota ubierać, tak, kolczyki, tu jakieś, na nogi, tu rylowskie, do nosa, do pępka, tu wszędzie. A co ty to robisz? A, no bo jak się rozbijemy, to ratuje te najbogatsze takie, nie? Też ty jest, kurwa, głupio. Mówi ruska, zaczęła się malować, tu, manicure, wszystko, jakieś brwi, wszystko. A co ty to robisz? A to jak się, kurwa, rozbijemy, to te takie najładniejsze, nie, ratują. A kurwa, murzynka, otworzyła okno, ściąga portki, wywaliła dupę przez okno. Pablo! Przepraszam, może tak. Wywaliła żyć przez okno, mówi, a co ty to robisz? A wiecie, co wszyscy... To mnie przeklinął, popierdoleni, mówi. Najpierw jak się rozbijemy, to będą szukać sądne skrzynki. Wiecie, skąd się biorą wściekłe krowy? Nie wiecie, na pewno. A taki górol wiedział, wiecie? I przyjechała do niego telewizja, tutaj pan Pietrek był. Pan Pietrek przyjął z kolegami i my wypuckowali go tu elegancko, tak, klapsa. Góralu, wy wiecie skąd się biorą, cóż bym nie wiedział. No to kolejcie tutaj. No panicko, to powiedzcie mi, kruca fuks, ile się krowo doi razy dziennie. A pani mówi, no z tego co wiem, mówi, no trzy, no niech będzie wam dwa razy. No dobre, no dwa razy się doi. A powiedzcie mi, jak się tak kurwa znocie na tym, bo wiecie ile się doi, to powiedzcie mi, ile razy się krowo w roku do byka dopuszcza. A no mówi, proszę pana, teraz pana zaskoczyli, raz w roku. A myście, kurwa, mądreście, wyższy peniochy, mądreście. A teraz, kurwa, powiedzcie mi, taki chłopski polski rozum, jakby was tak kurwa, kto dwa razy dziennie po cyckach wysypał, a raz w roku wyśmigł, to nie wściekłybyście się? Jest zebranie kombatantów, nie takie kurwa stare dziadki. Nie obrażałem nikogo, nie, ale takie kurwa kuśtyki, młode takie. I tak o stary dziadek, go do tak, rany boskiego, do... I oto już mam taką krótko pamięć, króca funkcja, to ja nie pamiętam, czy kurwa byłem na pierwszej wojnie w drugim pułku, czy kurwa na drugiej wojnie światowej w pierwszym pułku. Nie mogę sobie przypomnieć. A drugi mówi tak, go do kurwa frady! Rany boskie, jak ty fajnie pamiętasz, bo ja to mam taką krótko pamięć, nie pamiętam kurwa, czy dostałem kulką między łopatki, czy łopatką między kulki. A to jest, nie śmiejcie się, bo to nie kozie. A taka babka kurwa kłotyga idzie. Tak, beret na bok tych worderów tu nawiesane. Jakby nie wordery, to by kurwa się nie wyprostowała. I mówi tak, rany boskie, mówi Hodoki, a ja to nie pamiętam, taką mam słabą pamięć, że nie pamiętam, czy ten Niemiec kurwa mnie wystryknął na dudka, czy mnie kurwa wydudką na stryk. To jeszcze jeden, słuchajcie. Zmarł taki chłop, nazywał na rzymione imię Józik, nie? No i baba tak se myśli, rany boskie, a tak już poszła dalej z tym myśleniem, mówi, se myśli, króca fuks go do... Jak on pomarł i jak one go zakopią do tego grobu, pochowają, wieczne odpoczywanie, to co ja z niego będę miał? Se myśli, aha, trzeba będzie coś zrobić przed tym kopaniem, kurwa. Wzięła kawałka noża i chlas mu łozyganta. Ale patrzy on taki gdzieś, kurwa, zmarniony. Ja myśli, o, taki nie będzie z pieronie. Wziął akurat sprężynę, akurat z bramy garażowej wyciągła. Przeciąła tam, co by było dla tego łozyganta miarę. Wkrąciła. Aha, go no teraz, go no Józuś, tak. No ale co go położyła, no to śmiech mi wschodzi. Wzięła do słoika litrowego ogórki wyprała, one wylała, wypukała, zakręciła na szopę, go no, jak będę miała ochotę, to ją po ciebie przydą. Dobre, po pogrzebie wszystko elegancko, tam wiadomo,
tak śpiewały te wieczne odpoczywanie jakoś i tam ten okres żałoby był, no ale Maryśkę świąt gorszy od bólu, wiecie jak to jest. No i kurwa, Maryśka tylko to, Józek, ja idę po ciebie. Ej kurwa, łapła ten słoik ze szofy, odkręciła go, a ten muzyka, a ona tak, Józek, ja tu, ja tu. Kawą nie będę mu głowy zawracać, ale nikt nie je. No, wam powiem kawą o tym, o kupie. No, słuchajcie, idzie górą z weselo, nie? Tak, o fajne, ale łoskie. Tak, kurwa, przez kapuśnisko, przez zimioki, kurwa, u sąsiada się w kapuście wypierdolu. Tak ma, co te kapusty po głowach i mówi tak, opy! Kurwa, wyście ty z bezszopek! Dobre! Ale słuchajcie, pozbierał się dali pierom, kurwa, wyzbierał się porówki, wyczepał. Idzie, kurwa, idzie przed miedzę swoją, patrzy, na środku gówno. Takie wielkie jak ta płytka. Kurwa, patrzy, tak, co mi się rany boskie na mojej miedzy, żeby się kto zeżnął. Pieron szelu, to nie może być. Patrzy tak, no to kurwa gówno. Ale na mojej miedzy to ślak trafił. Wziął kurwa palca, nabrał, popatrzył, godą fiks kurwa gówno. Rany włoskie, żeby na moje miedzy kurwa gówno było niemożliwe. Naprawdę niemożliwe, żeby się kto na mojej miedzy zeszło. Koniec świata. Kurwa, jest teraz się przypatrzył. Wziął, nabrał na palcach kurwa tak wiocy. Mówi, żeby to pieron szczelu jasny gówno. Nie, ale to kurwa na mojej wieży to nie może. To nie może być gówno, żeby na mojej wieży kurwa było gówno. To nie może. Jest teraz kurwa z garną, z dwoma rękami. A wziął kurwa ze spodu, co cieplej se. Na drzewo. Popatrzcie się, kurwa, i bubel wdepnął.